Thusim khat ana ngai kit tau hitin. Hiche thusim hi ahile, gamlengpa lhepna to thusim ihin sei diu ahi. Khosung khat hin mipa khat gamlen gut tah aumin, ahinkho tamjo chu gamlen nan amangin sa jong ahathan agap lheng uva chun sa jong abei khapon. Hinla kum le lha che dungjuijin kum khat hin nasatah in gotui atamin, hijeh chun koima lou kon thei, natong thei, gamleng thei aum tapon. Ajeh chu hiche achennau gam hi gamkhoh ahin, gojuh lai le gamvana din ahahsan, hiche chungchona chun chuh lai teng hile ganhing gunei ho ahung pot jin, gama vah ho din jong kichat aumin, phat le ni ahung chen hitia gojuh chu hapta khat lam ahitan. Hinla go chu akitang pon, alangkhat a upapu jong hapta khat lam ina akikhum tup chu ama din thil nom ahipon. Ajan mangin po gam ana leng jin gamlen kal angah lel lheh jeng tan. Phat che bang chun ni 10 val lam gojuh nung hin, nikhat hi kidang tah in go chu ahung ol domin, hinla aphin chelchul nalai jin. Hijeh chun upapu jong lou phah toh kop a dingin gamleng dingin akigon. Hitia akigot aloinun ahet phat chun ajah dan tuni gamin che hih lai jin. Go hi ju kit ding ahi, khomol kisuh lou toh tulai. Go ahai mong mong a nisa ahung sohdoh teng le lungmong lhamong in che nan nate. Khosung mi koima apot jong umlou, nang seh napot ding jong kalung anom poi tin ajah dan. Hinla khat pan jong ina um akhop behseh tan. Tuni beh gam kaphah lou le kaum thei tapoi. Nidang a jan jong noma kichol thei ja, tua mohseh a ina kaum phat in, ka imut jong akisuh tapon, kabuduna jong abei tai. Ima tipon te, lou chan gaphang katin muthim kah in hung kile tange. Ijemtia go ahung juh le vang kahung ge den ding ahin, ana lunggim hih in tin ajinu komin aseijin. Ajinun jong aloipa chu amihina ahet jeh chun ajah da teitei nom pon. Hijeh chun lou chan chen lang mun dang phah dan, gamkhoh toh go le hui kitho toh tin availhah tan. Hitichun mipan jong ameipum asakhaopi akipoh in kino thim hin alou lam chu ajonin, gammang agalhun chun amun mun hin mun achimin, abang kom chun thinglen tahtah alhun hinlah amapan hiche ho chu aboipi pon. Kino tah in alou lam chu ajon tan. Jinglam nidan kol lah hin alou mun chu agalhungin, go le hui phat sot tah akitho jeh chun lou laija chang le mim ho jong atamjo ana susen. Mi bang khat lou chu mun in akaijin, kum khat toh gamu lou dingin aum tan. Hiche alou toh lam hin vachadung khat aumin, hiche vachadung gin chu alouva konin angaijin ahile ahusa gin hat dan chu akom che ngam jong aum pon. Hitichun buh a chun chomkhat atouvin ahile go chu ahung ol jep jep in, khatvei din go chu ahung tang tan. Hinla van lam athim jen jun in van aging jap jap in, aman jong hitia go ahung hai phat chun sa hung pot ding ahen. Hijeh chun alou gal lamin sachang din achen ahile atahsan bangin lou gal lam hin sajuh chal lentah khat hi agalmu paijin. Hiche sajuh chu ol ol in gammang lam jonin ana vah pheijin. Amapan jong amu a chun meipum in aga doijin hinlah agamlhat jeh chun akap pon. Kap jongle thilou ding, meichang in jong kiden tah a ase lou ding ahin. Hijeh chun kangchan hiche sajuh nung chu ajuijin. Aman asajui chu galin amu jingin hinlah akap thei pon. Gakap dingin aumna chu alah lojin hijeh chun ajui jui jengin ahile nilhah lam tah ahin. Hiche sajuh chu kol khat ahin akaldoh in kol chung khat ahin aga kolin. Amapan jong sajuh chu kol noija kipat hin phatechan amu theijin. Kol a kal jeng ding lah ama din ahithei pon. Hijeh chun kol chu veldoh a chunglama kona kap ding atin. Hitichun aman jong kol chu avel tan. Hiche kol chu anoilama kona ivel tou peh le achunglam kilhung kit thei ahin. Hijeh chun ama jong akinunglen kol chu avel touvin ahile ajotna mun alhun kah chun kho jong ahung thim go tan. Hiche ho phat lah hin amapan achena ahethei tapon. Anoilama kona baithetna veldoh thei dinga amu chu ahitapon. Hitichun jotna ding helouvin chomkhat set chu ading den in. Hiche ho phat lah hin alung jong amoh deh duh in, abang le min amin lhingset in ahin sam jin. Ama jong gamleng ngai, gama vah ngai ahijeh chun, abol a um ahi chu akihet tan. Hijeh chun aumna mun chun atou thim beh in alunglim teina ding chun, atui kipoh chu adon in amaipou aphet jin. Hinlah ima aphachom tapon, hitia aboi le kah chun mu jong ahung thim lhapai tan. Alungthim a chun alou lama kile ding agel in, lampi ding dan agel le ageldoh thei pon. Aumna vel chu meivah in akhol in ahile avetna lam jouse chu Ahungna lamin amu jin, hijeh chun ama achat ngam tapon. Ahungna lam dan a agelna hoa chu ache ngeingei a gam man ding akihet in. Hijeh chun jingkhovah chan hiche muna chu um dingin akigel lha tan. Hitobanga ahung kigel lhah a kipat chun akom velin nupi khat ogin ajinu o tobang khat hin ahin hou jin. Hiche nu chun hung tan, hung tan. Nagilkel lou ham, an ne ta hite kanung hin jui jin. Navaitham sot tai tin pou ahin sei jin. Hinlah aman khatvei jeng jong adonbut pon. Jan ahung sot chan chun husa gin atam cheh cheh in. Jan lam nidan 10 lah a kon hin. Hui ahung nungin hijeh chun aumna sah lama kon chun thing khat hi ahung lhun. Hiche thing chun ama jon tah ahin jonin hiche phat chun ama jong aumna a kon chun alhaidoh gon ahile akeng chu khut khat hin ahin tuin hijeh chun alhaidoh jou pon. Avang phat phat chun hiche thing hung lhu chun ajep kha pon apangcha ahin jep in. Thing hung lhu jou sot lou chun hui le go avelin akipan kit tan. Go ahung juh phat chun thing lhu noi chun atouvin lunggim tah in aji achate agelin. Amavang dama sohcha dingin akigel tapon. Ajeh chu abol a chun tha dinga abol hidin agelin. Aman thileng kaji kacha koiin avet ding ham tin agelin ahile alung agim cheh cheh in. Hijeh chun thing lhu noi chun abohkhup in taona amangin. Hitia taona ahin man pat a kon chun husa gin gimnei tah tah ajan. Abang le akolin mi apengin. Songlen tah tah le thing ho alhun. Hitichun gamnoi chu aso lha jeng tan. Alangkhat a inneipin jong hiche nikho hin ajipa gama ache a kon chun taona amangin. Amanun ajipa in ahung kile chan tao dingin akigon. Hiche jana mipa tao laitah chun pasal mi nga lentah tah hin chemjam ahin kichoijun. Akom lam jonin ahungun hiche ho jouse chu aman amitlhan amun. Hinlah hiche ho loi chun akom ahin nai thei pouvin ichan ham ahung tengleu akichauvin akile jiuvin. Hijeh chun alung u ahangin thing le go song ho apeh lhuvin akitomun. Mipan jong Pathen in aumpi ahen. Hijeh chun sochatna ding hilouvin Pathen athangvah in. Thilhate masang chun Pathen loupina aphongin. Hitichun jingkhovah chan taona amangin ahile thilhate chu khovah masangin ajam gam tan. Kho ahung vah phat chun ama jong boilou helin damselin in lamin akilen. Bu nelou imu louva khovah ahivang chun agil jong akel pon. Aman lel jong alel pon. Amapan hiche ho jouse chu Pathen loupina kiphon ahi ti chu amuchenin. In agalhun chun aji achate toh kipah tah in akimuton. Hiche nikho a kipat chun gamsungin hinna thu lhangsamin apangin. Athilto chu achena jousen ana seijin hitichun thusimin ahung kisei jing tan ahi. Thusim akichai tai.